Pathien kohran thienghlimhai, hi video lo thlirtuhai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin ditsakna chibai kan buk cheu. Le hi hriet angin virus leiin biekin inkhawm thei loin hun iemani chen ei hmang ta a. Amiruokchu ringtuhai ei hamṭhatna chu biekin sunga chau ei Lalpa Pathien hi biek thei a ni naw a. Ei umna hmun senga Lalpan mit a mi pek a, nakawrhai ngaithlakna ding a mi la pek a, bauhai le kuthai ama inpak nuomtuhai ta ding chun hriselnahai a mi pek a, biekina inlawi thei naw inla khawm ei umna hmun senga Pathien inpaka chawimawi thei ei nih. Hi vawisun Palm Sunday le inzawmin biekina kohran mipui fe khawm thei naw inla khawm, hi taka inthokin keinin hi lai hmuna rawngbawlna sin hung nei kan ta. In umna hmun senga mi lo zawm a, nangni khawma in lungrilhai Pathien tieng lo inlen a, Pathien biek tlang dingin kan hung fiel takzet cheu a nih. Po khawm ei thaw hmain ṭawngṭaina hun chu hmang phawt ei tih. Lalpa, vawisun hin i hming inpakin lawmthu kan hung hril che. Khawvela natna hrik leiin mipui tam takin harsatna buoina kan tuok mek a. Keini i thisena inthlansa i nauhai Lalpa, hi vawisun khawm biekina fe khawm thei loin kan hang um a, kan duthusam a ni nawh. Amiruokchu Lalpa, nangma biek thei ding chea freedom, zalenna kan in hmun senga i mi pek leiin lawmthu kan hung hril che a nih. Vawisun hin Lalpa, Palm Sunday, kum dang chun Lalpa, tu huna hin i biekbuka ringtu, nangma hming ringtuhai fe khawmin Lalpa, kan ringtu chanpuihai le nangma inpakna hun kan hmang hlak a. Vawisun chu Lalpa, thu kan nei naw zie hi an lang a. Amiruokchu Lalpa, hi lai hmuna nangma bia chawimawi ding chein Lalpa, keini ṭhang lain kohranhaiin hiengin Lalpa, video hmangin nangma thuhai hril ding le inpakna hlahai Lalpa saka ngaithla dingin hunhai kan hang rirung a. Kan umna hmun senga thlirtu popo le hi laia rawngbawlna neituhai khawm i Thlarau Thienghlimin Lalpa, nangman hriek mi nal thar nawkin mi sungsip nawk la, mi pawl thar nawk seng dingin lunginsietna kan hung ngen a nih. Hieng ang hun hi kan la tuok zing ding a ni leiin Lalpa, kan thlarau, kan ringnahai nangman mi sukhrat thar pek a. Nitin nangma ngaizuol thei dingin Lalpa, nangman mi ṭhuoi thar seng a, mi siem thar seng dingin kan hunhai popo i kuta inhlanin lawmthu hril pumin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuong chu kan hung ngen che a nih. Mipui ei umna hmun senga insunga ei nau le tehai le hi hla hi hang sak tlang ei ta. Ka sandamtu mi vengin a hnai zing a nih, a kutpha ropui sunga ka him a nih tiin Pathien hang chawimawi tlang ei tiu aw. Sandamtu mi vengin a hnai zing. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Thlipui le tlemna a mi sanhimin. Tlemna a mi sanhim. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kutpha ropui sunga. A hmangaina kutin a mi chel zing. A hmangaina kutin a mi chel zing. Muongna thuhai a rawlin a mi hril. A rawlin a mi hril. Pathien ngei chun mi chelin ka him ta. Mi chelin ka him ta. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. A kutpha ropui sunga. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kutpha ropui sunga. Ka thlarau vengin a maksan ngai naw. mi veng ding ti ka hriet. A kutpha ropui sunga, ropui sunga. A kutpha ropui sunga, a kutpha ropui sunga, thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kutpha ropui sunga. Lal Isu hming inpak ei tiu, angelhaiin chawimawi hai sien la, tiin eini khawm ei umna hmun hmuna ei Lalpa Isu Krista hming chawimawiin hang inpak nawk ei tiu. Aw, theina po poin inkhum tiu ro tiin. Lal Isu hming inpak ei tiu. Angelhaiin chawimawi sien. Angelhaiin chawimawi sien. Angelhaiin chawimawi sien. Angelhaiin chawimawi sien. Lallukhum hung la suok unla. Lallukhum hung la suok unla. Inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Inkhum, inkhum, inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Nangni Pathien martarhaiin. Nangni Pathien martarhaiin. Ama inkhum tir ro. Ama inkhum tir ro. Ama inkhum tir ro. Ama inkhum tir ro. Jesai thla a hung pi chu. Jesai thla a hung pi chu. Inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Inkhum, inkhum, inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Lalpa hnam tlang Israelhai. Lalpa hnam tlang Israel. Nangni tlawm le chauhai. Nangni tlawm le chauhai. Nangni tlawm le chauhai. Tlawm le chauhai. A lungsietnain a sandam cheu. A lungsietnain a sandam cheu. Inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Inkhum, inkhum, inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Nangni Gentile misuolhaiin. Nangni Gentile misuolhaiin. Tuorna theinghil naw ro. Tuorna theinghil naw ro. Tuorna theinghil naw ro. Tuorna theinghil naw ro. Hnena lawmna ama pein. Hnena lawmna ama pein. Inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Inkhum, inkhum, inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Hnam tin, chi tin, mi tin renghai. Hnam tin, chi tin, mi tin reng. Hi hnuoia chenghai hin. Hi hnuoia chenghai hin. Hi hnuoia chenghai hin. Hi hnuoia chenghai hin. Lalna po po chu pe unla. Lalna po po chu pe unla. Inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Inkhum, inkhum, inkhum tir ro hnam tin Lal chu. Mi thienghlim lo fe tahai le. Mi thienghlim lo fe tahai le. A ke bula kunin. A ke bula kunin. A ke bula kunin. A ke Le vawisun Palm Sunday, nakie ta ei lo hril ta ang khan, biekina inlawi tlangin hun hmang tlang thei naw inla khawm, Lalpan zalen taka ama binuomtuhai ta dingin hun ṭha, hun lawmum a mi la pek a. Hi vawisun ei inhmun senga video hai hmangin ram changkang han an lo thaw hlak chu eini khawma ei hung pal mek a. Mi chan ding chauha ei lo ngai hai chu ei hung thaw ve ta pei a hi. Ei umna hmun senga Palm Sunday, ei Lalpa Isu Kristain hnuoia a leng laia chawimawi a hlaw sun chu khawm chu sawt dei lo, a thi tawm ṭepa chawimawi a hlaw sun hi eini khawma ei thei tawpin hang chawimawi tlang inla ei nuom takzet a nih. Vawisun chu mipuihai khawma coronavirus hril naw ngai ta, ei Lalpa hratna le a ropuina le a mawina hi hang hre thar inla nuom a um a. Hieng ang virus hrik inleng ṭi um lai khawmin ei Lalpa Pathienin a mi tosan naw a, a mi nghatsan naw a, lungngai beidonga ṭia ei um lai khawmin Lalpan a mi hrietpui zing a nih. A thlamuong tlak hle a nih. Chuleiin chun ei Lalpa ropuina le a mawina tieng thlirin vawisun chu hun ei hmang tlang inla ei nuom a nih. A hmasan hi lai thu hi hang tiem lang ka tih. Marka bung 11, chang 9 le chang 10-na kha. Chun a hma tienga fehai le a hnunga hung zuituhai chun, Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, ram hung tlung ding ei pa David ram chu inpakin um raw se, a chungnung takin Hosana tiin ei Lalpa Isu Krista kha an lo chawimawi a. Tuhin sandam rawh, sandam rawh. Natna laka inthawk khawma vawisun hin ei khek thei a. Lalpa tuhin sandam rawh. Hi hi virus inthawkin Lalpa mi sansuok rawh, mi sandam rawh. Thina chatuon hringna inthawkin Lalpa kan insung mi sandam rawh ti khawmin Lalpa ei ko thei bawk a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm thar pek raw se. Vawisuna inhmang dan ding chu hieng hi a ni ding a nih. Inpakna hla min hlan pektu ding Pathien chawimawina hla hang ngaithlak ngai ta, Pi Janet L. Varte inthawkin, chu chu ei ngaithlak ding a ni a. Chun chu ei ngaithlak zo le, ei ngaithlak zo huna chun, a bik takin vawisun hin naupangin an lo thaw hlak Palm Sunday tuka Hosana tia khawlai kawtthler an lo fang hlak kha, natna leiin, virus leiin ei thaw thei ta naw a. Amiruokchu ei Lalpa chawimawi ding hin lampui a tam khawp el a. Isu Krista beiseituhai chu tukhawmin an dang zo naw ti ang khan, naupang puola dingin hotunu Jane N. Kimin hi lai hmuna mi ṭhuoi a ta, nu le pa khawm vawisun chu ṭha ngei ta, ei umna hmun senga ngir dawkin, a thei theiin tumkau annawleh thinghnahai chawiin, eini khawma ei hotunu Jane ama mi rawi a ta, Hosana tiin ei theina sengin, ei thei dan danin ei lo khek tlang ding a nih. Chu chu inhmang dan ding ning a ta, chun Pathien thucha, vawisun nia Palm Sunday thucha mi hriltu ding ei Pastor Sawngsangvel ning a ta, amain a hun hang lak phat phat le a tawp chen aman a hun hang hmang ding a nih. Chu chu vawisuna inhmang dan ding tlangpui ning a tih. Hnuoi le van Lal ropui tak chawimawina dingin Lal i nih ti hla ka hung sak ding a na. In um hmun senga khan lungril taka mi lo zawm ding le mi lo sakpui dingin ka fiel cheu a nih. chawimawina dingin Hosana tiin ei khek ding a nih a. Mipuihai in umna hmun senga mi lo zawm ve dingin kan fiel cheu a. Tumkau in lo chawi naw a ni khawma in kut chang tieng lo vawr inla, keiin hung insam ka ta, ka ruolhai ruolin Hosana lo ti ve dingin kan fiel cheu. Hosana! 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 Lalpa hminga hung chu a hamṭha. Hosana! Ram hung tlung ding ei pa David ram chu. Hosana! A chunghnung taka khin. Hosana! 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 Lalpa hminga hung chu a hamṭha. Hosana! Ram hung tlung ding ei pa David ram chu. Hosana! A chunghnung taka khin. Hosana! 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 Lalpa hminga hung chu a hamṭha. Hosana! Ram hung tlung ding ei pa David ram chu. Hosana! A chunghnung taka khin. Hosana! David naupa kuoma. Hosana! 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 David naupa kuoma. Hosana! Ram hung tlung ding ei pa David ram chu. Hosana! A chunghnung taka khin. Hosana! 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 Le, ei khawvel boruok leiin hla siemtuin Hosana rawl a danglam ta tieng elin, ei Hosana thaw dan le Lal Isu Krista chawimawina kawnga Palm Sunday hmangna danhai boruok khawm hung dang ut ut el china ei thu hlak ni lo. Siemtupa kut hnuoia um ei na. Chuleiin Palm Sunday sermon le rawngbawlna kohranin theitawpa ei hung buotsai hi mani um hmun senga, mani in senga, Thlarauva ṭawng in thu hmun thum lai hung suklang ka nuom a chu, hei chera inthawk khan ka chang innghatna tum tak. Marka bung 11 chang 9 chang 11 kha tiem langin a um ta. A hranin kha lai tak kha chu hang tiem lang nawng ka ta. Hmun hni dang hang tiem lang ka ti. Joshua bung 5 chang 13-a inthawka 15. Joshua bung 5 chang 13-a inthawka 15 kha tiem ei ta. Hebrai bung 1 chang 7-na kha hang tiem bawk ka ta. Nakie ta chera ei lo ngaithlak Marka bung 11 chang 9 le chang 10 kha, kha kha hung ṭhangsanin Pathien thu ei ngaithla ngei ei tih. Chun hieng hi a hung na, Joshua chu Jeriko khaw bula a um lai chun a dak a. A hang en a, chun ngai ta, a hma zawn ela chun mi pakhat a kawlhnam phawisa chawiin a lo ngir zing a. Chun Joshua chun a hang pan a, a kuoma chun, "Keini tienga ṭhang am i ni, kan hmelmahai tieng?" a ta. Chun ama chun, "Ni lo ve, Lalpa sipaihai hotu dinga hung ka ni lem," a ta. Chuongchun Joshua chu hnuoia a bawkkhup a, chibai a buk a, a kuoma, "Ka lalpa chun a siehlaw kuoma hin ieng am hril ding a nei a?" a ta. Chun Lalpa sipaihai hotu chun Joshua kuoma, "I kepha inthawkin i pheikhawk kha hlip rawh, i ngirna hmun kha a thienghlim a nih," a ta. Chuongchun Joshua chun chuong ang chun a thaw ta a. Ei chang innghatna ding, "Ka lalpa chun a siehlaw kuoma hin ieng am hril ding a nei a?" ti hi ei thupui ding a nih. Hebrai bung 1 chang 7-na chau kha la zuk tiem sang ka ti e. Lal Isu Krista vantirkohai. Chun vantirkohai chungchang thu chun hi hi a hril a nih. Ama chun a vantirkohai chu thlarauhai an changtir hlak a, a rawngbawltuhai khawm meichawka an changtir hlak ti hi Lalpan thutak ei hang suklang chu ei chan singa Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Le hi vawituka ka hung hril nuom tak el chu hi, Lal Isu Krista khawvel suol intlan dinga, vanin mi pek dinga, a zawlnei le a tirkohai hmanga a thu lo puong chu, Isu Krista a hma tienga zawlnei tam takhai khan a hming cheng dinghai lo puong lawkin, khawvel sandamtu dinga a hung ding kha nghakhla em emin, beisei em emin ral hla taka an lo thlir a. Hla siemtuin Lal Davidan a hlim a lo lawm a ti ang elin, kha sandamna Lal Isu Krista hma tienga iengkim a hung pha pha chu, ran thisenhai po po aiin ama thisen an hlan pha chun, ama thisen voi khata inhlan khan van Pathien lung chu mi suk lungawi pekin, ran thisennahai chun an suksuol nawk hma po sandamna sin bak thaw thei lo kha, Lal Isu a tak ei hmu pha pha chun, Rom bung 4 chang 7 khan David ṭawngbau Rom ziektuin a lo hril sawng a. Chu huna Lal Isu Krista sandamna changhai hei hamṭhat ding zie chu, an bawsietna um le an ngaidama um, an suolhai ngaidama um chun ham a ṭha. Lalpan suol nei loa ngaihai chun ham a ṭha tia hril ang khan, kha thuthlung hung tlung vat vat ding, Lal Isu mi suolhai po po aiawtu dinga sandamna sin hung thaw ding kha, Lal Isu hma tienga mi tam tak zawlnei le sandamna beiseihai an lo khek a. Chu ngei el chu Lal Isu Krista chu vanin a takin a mi pek a, ran thlenga. Mihriemhai po po bawsietna suol man tlak dinga cross-a tlung dinga hei fe ding ni chu, Pathienin hma tienga zawlnei tam tak le mi fel tam takhaiin hmu an lo nuom le an hmu phak ta naw an lo hril lawk kha, a tak ngeiin mihriemhai sandamna ding Isu'n a hung tling tla ding chu, Pathien mipuihai lungrila zuk inhmutir chun, nang le kei vawisuna Isu sandamna hnung tienga umhai po po khawma sandamtu tho kha ei mamaw ni ti kha a inhmutir khan, mipui po poin Isu Krista Jerusalem ei lut ding chun an lo inchuk lawk khawm ni der lo, tuhin sandam ta rawh. Chuongchun a hma tieng le a hnung tienga, a hma tienga fehai le a hnung tienga zuituhai chun, Hosana, Lalpa hminga hung chu a ham a ṭha, ram hung tlung ding ei pa David ram chu ham a ṭha ti an khek tlut tlut el kha, vawisun ni hin taka ei hei chang bik el ta hi, ei Pathienin ropuina chang sien la. Nisienlakhawm vawisun ni Isu sandamna chanchin ṭha, a hma tienga haiin chuong lawm lawm an lo buoipui, a taka changtuhai hin vawisun hin ei ngaisang bek bek ta naw am a ni aw ti ding hin a um a. Iemani tak el chu Lalpa hin thuthlung thar kohran nuhnung tak ta dinghai chung hin iemani chu thaw a nuom a nih. Lalpan a chanchin ṭha hrilin thladahai reng renga i biekna hi aw, a vantirkohai chu thli dam, mei chawkhai a ni zat zat a nih. A chanchin ṭha hril dingin Jona chu a tir a. Ti nawna tieng dai ticket a kat a fel ta. Pathienin tirkoa hmanghai chu tuifawn dam, thlipui dam, ngapuihai kha Lalpa tirko an ni tlat chu te. Vawisun eini khawm a na, thuthlung thar hun, Lal Isu'n a thisena a mi inchawksa a hieng ang hin, a mi duot naw ni awm taka Kristien rambung lien nana hai dam hri le hrai ni tin a sing a sang an liem tuk tuk a le. Iem ni ta ti aw ei Pathien thiltum. Iengkim hi Lalpa kuta inthawka hung a nih ti ei chieng bawk si a. Hi vawisun kohranhai po poin Lal Isu ei chawimawi dan Lalpan a chi danga mi thleng pek a tum am a ni ta aw ti hi ngaituo ngai te. Siehlaw pakhat chun tin lam. A pu'n a dawt em em a la, a dawt suol a. Tawpa chu a pu chun ni khat chu in a bawl a. Ei ngha vel chun a inkhel laia mi neinung tak pakhat pa chun A siehlawn in a bawl a, ama khan thaw dan ding a khik hmu a, rem a ruotpui a khang khan. Ama chu in a bawl a, a siehlawpa chu thaw ding hre loin ṭawng lai chun insung lai khan a um thang mei mei la. Ehe, ka siehlawpa hi ka duot ta lo a. Mi siehlawhai a tluk ta naw a. Mi siehlawhai a tluk thei ding iengtin am aw, ka siehlaw hi lesson ka pek ding. Inchuktir dan ding kha ngaituo a. Zinga chu hieng hin ngaituona siem ta a. In bawl dinga in chunga hang kai chun suit dam, tubo dam, thingkilna dam, inpawl nung khan a man sapui khan a pai a. In chunga hang um lai khan a siehlawpa chu ṭawng lai hin lawng giak kei a, ama zawn lem ni awm tak khan a pu sinthaw reng reng kha limsakpui lo. Ana chu in bawl lai khan in chunga inthawk khan thingkilna dam hang kei dawk lai khan suit pakhat dam kha a zuk lak sa a, zuk hmer sa a, zuk thlak a, ṭawng an rik kak a, a siehlawpan ei en, ehe, ka pu'n thil inhnik suit a nei a nih, hung sukthlak a ni ta, pu en dawk do a, pu en hmu naw kar khan kha suit kha va lak a, a fak a, ehe, ka pu'n vawisun chu a man sak hin suit tam deu, a man sa liem thei tawk a pai ning a tih. Ti khan, hmun danga fe nuom ta loin, a pu hnuoi ngat kha bel el ta a. A thlum ruok a thlak pek ding kha a sawn ta tlat el. Khan an khat tawk an suit kha sukthlak deu zinga pu hnuoia naw khan a um nuom ta naw. Khang khan, a pu'n aw, a thlum ngat ka thlak pek ding an ring lai hin, a thlum naw ka thlak pek hun a la tlung ding a. A thlum a thlak pek zing lai khan a pu hnuoia a fak zoa va bel naw khan, a pu khan a tubo kha inthlak tehlem thawin a lusip a zuk thlak el a. Thin thut zak el. Chu phing chun a pu tieng chu a, iengdinga khang ei tubo mi hung thlak khum am a na ta, a pu khang khek khum vel el ta. A pu'n a na, a thlum ngat ka thlak pek lai che khan, kei a tieng nghatna chang hre ta lo che. En ta, mi siehlawhai saw en la. Mi siehlawhai kuo saw tluk la ka ti a, khang kuo khan ka hung thaw a nih ti phing chun, a lua thisen kai phing phung khan a pu sinthaw banga khan a lawn a, in chunga pu sinthaw a hang chelpui la nen tia. Khang nen vawisun ei ni hem, Pathien mi hmangaina ti ngat, Pathien mi hmangaina ti ngat kohran hin ei Pathien thu chanchin hi ei hril a. Amiruokchu vawisun hin a ṭiumna le ei chunga roreltu ni tina tieng pang theinghilin, ieng am a ni ta ding aw, vawisun a thil siemhai hmanga rawngbawlna ram chen chen biekinhai inlawi ngam ta loa a hang um el hi ei ti chun, ehe, Lalpain a mi beiseina le a tumna hmun hi kohrana ei sir ṭhel le ei sukdik naw um am a ni aw ti ding a nih. A vantirkohai hi, ni dang thuthlung hlui lai vantirkohai kha chu a thla neihai tir lawnin an um hlak a. Vawisuna thuthlung thara Lal Isu Krista vantirkohai chu mihriem sungril intui thlawk thlawka siem theitu, harsatna thlipui le harsatna meipuihai hi Lalpa vantirkohai an lo ni lem ta tlat si a. Ni khat ni chu video clip hai dam, khawvel chanchin, YouTube-a ka zuk en a. Italy ram hai dam, tuolzawl laia mi za tel an bawk phek a, an ṭawngṭai a, a ṭhen an veranda, an nuhai an pahai an hang thi a. Ka tangka neina mi sandam zo ta naw ni tia, Pathien an hei ko khek, an tangkahai dam, an step-a inthawk an zuk de hawn laihai dam, Pathien an hei ko khek rawng a, Isu santu ding an hei kona ram ka ngaituo chun, chu thil pakhat ka ngaituo a, Pi Lalremsiemin UK ram tutan zun zinna laia ṭhalaihai Bible text kan hei sem a, Isu chu tu man len ta che ek deu deu dam mi hei ṭawng khum a. Khalai ramhai dam an ni ta, vawisuna tuta ni tina sangtel thi tuk tuk hai khun Pathien ko khek mawl hai sien ti kha Sermon a hung ziek ka tiemna le khan. An ko khek tak em an ta tu khun. Chanchin Ṭha Lalpain semdartu ding le khawvelin hriettirtu dinga a imanhai ruol ṭha i neihai, vawisun hin tlusiai khawmin, vawisun hin khuong ang harsatna vantirkoin, kha hri le hraihai kha Lalpan a hei hmang meu chu Lalpan ko khek tak meu a nih. Ei Pathienin ropuina chang sien la. Hi Isai bung 55 chang 9 khan ei en chun, van khi hnuoia neka an sang lem angin, in umdanhai nekin ka umdanhai chu an sang lem a, in ngaituohai nekin ka ngaituona chu an sang bawk a nih. Chuong ang tak chun ka baua thusuok chun a thaw ding a nih. Thil thaw thei, thil thaw nei loin ka kuom tieng hung kir naw ni a. Thil thaw dinga ka tirna taphawt chu hlawtling pei a tih ti chu a van dik de aw, Pathien ropui mawl raw se. Ei Pathienin a thu hi vawisun ni hin sukpung le sukdar lien a nuom ta si a, kohranhai hawl thona dinga vawisun ni hin harsatna hripuihai dam hi Lalpan a vantirko a hmangruo dinga siem mek chun tan naw am a ni ti. Joshua chu Kanan ram hei kai ding an hei tum lai chun, Kanan ram khuo inṭanna chu Jeriko a ni si a, a hel chim dan ding le a lak dan ding a ralthuomin a tlin bawk si naw. Gilgal a inthawkin zing tiengin hma takin a tho a, Jeriko lak dan ding vel va en thli thlai chu, Jeriko kut khar bul lai tak khan vantirko kawlhram lien tak chawi kha lo ngir zut el a. Huoisen khawp el Joshua hi a kawlhram a pawt dawk ve a, hei pan a, keini tienga ṭhang am i ni, kan hmelmahai tieng? Lalpa vantirko khan a kuom, eng, Lalpa sipaihai hotu dinga hung ka nih. Chu phing chun kha vantirko kha ama tienga ṭhang a nih ti a hriet char chun a hma bula bawkkhup a. Lalpan kei a siehlaw kuomin ieng am hril nuom a nei a, ta vantirko hma bula an surrender a. I pheikhawk a inthawk khan, i ke a inthawkin i pheikhawk kha hlip rawh. I ngirna kha hmun thienghlim a ni si, a ta. Jeriko lak dan ding vel, chang dan ding vel, a hel dan ding vel po po kha, kha vantirko inchuktirna zar khan Jeriko Lalpa hratnain a lak a nih. Pathien ropui sien la. Eini khawm vawisunin ei hmelma hri le hrai ei sawn zing kuo hi Lalpan ram la lientu dinga eini kohran ruol iemani zat an thlada le an thlada naw inṭhening nung ta, an thlada neka an thlada naw lem tlawm lem tahaiin Pathien ramin voi em em a, mitthli tla pum le a thei patawp tawp ei tha le zung khawma nga rawng ei bawl ta khawma, mi tam takin ieng tak tak a ngai bek ta lo, inkhawm khawm limsak bek bek ta lo, a dan anga rawngbawl mei meina ram kuo hi Lalpa ram lien vat vat sien la, chanchin ṭha hre nawhai awi duk duk hai sien lai ti, awi thei ta loa intang chur chura Pathien ram um el ta hi. Lalpain a ram lien, lak lien dan dinga a vantirko va lo hung tir a lo ni el ta thei nih. Kha leiin ei hmelma a ṭi zawngin en loin, ehe, Lalpa, hi thil hin ka kuoma ieng am hril nuom i nei a, ei thaw ṭhelhai le Pathien ram ei lo inthladan a sanhai dam mani sengin hmu suokin, ehe, khai Lalpan ka kuoma ieng am hril nuom a nei a. Tuhin ram changkanghai, Italy ramhai dam, an ṭawngṭainahai en chun an thaw tak takin Lalpan ka kuoma ieng am hril nuom a nei nih. Ṭap put putin an tangkahai le an hausaknahai a sanhim naw zie an hriet a. Lalpa hma bula ṭap put puta an hei um el khu. Nakie hun sawt naw te hi lir le hrai Lalpan a lak kieng huna khuonghai khu an hung luong suok pha chu naw, Lalpa ram hi ei ti nek hin Lalpan a ram hi aw an voi a. A ram hi nasa takin a mi, khuonghai hmang dam khun a min lak tir el thei nih. Eini khawm hi ei pansak ei panthlang chung ngei hi le hrai hin ro a rel a, a tawp khawk ei tlung hma hin, ehe, khai Joshua angin, ehe, Hi reng hriet charin, Lalpan ka kuoma ieng am hril nuom a nei ve ni aw. A Kristien, a Kristien ram naw, a nau, a nau ha, nawhai, a lien a chin a pasie a hausa ti bik loa, indoina nei der loa, a man manhai rimsi taka, hi hri le hraina zuk hraw lal ta hi, ti hi ngaituo ngai ta. Ehe, khai, Lalpa ram lien taka mi nawr vengpuitu ding le, ram mi lapuitu dinga, Lalpa vantirko a nih, tia, ṭha taka kohranhai nei hum, eini tieng pang ei thaw ding Lalpa indon a, Lalpa tieng inlamlet vai vai hin, hi hri a hin thi kher khera Pathienin a ram suklien dingin mi ti naw nih. Hi hri le hrai hi, a mi hman vang ei nei ni tieng pang Lalpa tieng panga, ei thaw dingin donin hmu suok inla. Lalpan a kut kei em em a. Pathienin David, a mi Israelhai an tam zie tiem thawt el a. Pathien ngai khan thil suol lien tak el kha lo ni ta a. A sipai tam le hrat leia ram lak ni awm tak khan sipaihai a tiem vel el chu Pathien a lungawi naw khawp el a. David, i sipaihai tam leia hnena hi i chang i sawn a ni maw? Thil pathum inthlangtir ka ti che, i ram sunga. Hri am ka hung tir ding, ṭam am ka hung tir ding, hmelmahai kawlhnam, i dit tak thlang ro. David chun thlang ding a hriet der. Zan khat thil thuin ama thlang ni loin, hriin mipuihai 3000 hung that el ta chu le. David chun Lalpa hmabuk a tlut a. Lalpa, beramhaiin iengkhawm an suksuol naw, kei a ni suksuoltu, kei a chunga hin i kut thlak ro, hei ti chun Lalpa kut a kei el a nih. Suol inhrietna le aw, mani lampui inhmangin hmu suokna kuo hi Lalpa kut keina a nih. Vawisun hin kohranhai, hmun tina mani hmuna lo ngaithlai khawmin, ehe, vawisun hin kei khawm Lal Isu thisen zara inthokin vawisun hin chatuon Lal nau nina sandamna vawisun hin kei khawm ka chang ta a. Ka sin ding nekin kohran rama ka thaw ding khawm hre ta lo a. Ka sin ding hre ta lo a, ka lampui inhmanghai. Vawisuna inthokin thaw nawk ka ti. Lalpa, i siehlaw hi kuom hin ieng am hril nuom i nei a, ti hin don veng ka ti tiin. Vawisun hin vawituka thu lo ngaihai po po hin, mani inhmu suokin, Lalpa, i siehlaw kuom hin ieng am hril nuom i nei a, tiin, ei thaw dinghai inhmu suok a, hi khawvel ṭi em em hripui kar hin, Lalpa sandamna kut ropui tak chunga, mi rambung danghaiin hi hri le hrai hi lei hin, Lalpa an hmu suok thar a, Lalpa hmabula an suol thuphahai inpuongin, an ṭap thluk thluk zing lai hin. Vawisun hin einiin Lalpa thil hung thaw hi ṭhathnempuina nei der lovin hmang pal rawi ei ta. A naw nawin Lalpain eini chunga khawm a kut hung intlungtir rawi ei tih tiin lawin. Vawisun hin ehe khai, Lalpan a ram lienna dinga vawisuna hi hripui kuo hi a nauhai vuok thona ding le a lalram a sawi hningna dinga hi thil a hung thaw ni si chun, khaw, kei khawm hi thil hin ka lungril hi sawi hning um sien la. Vawisun chu khawlai dunga Hosana tia a hawna fang dup dup nekin ka lungril sung ngeia Lal Isu Krista ropui taka ka lawm lut thar kuo hi, vawisun hin Lalpan a dit lem ni tang a tih. Ka maicham vawisun hin Lalpain Lal chibai ka buk dan, ka maicham hmuna mi sawn pek a nih tiin, a maicham mi sawn danglam pekna hi lungawi taka hmang thiem dingin kohran lo ngaituhai po po Lal Isu hmingin vawituk ni hi fielin chibai thar ka hei buk cheu a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen. Le ṭawngṭaina le malsawmna hrilin ei hun suktawp ei tih. Kan Pathien ropui le inzaum, Nang chun a ṭawng thei nawhai khawm i tir thei vawng a. A ka thei nawhai khawm i nuomna tieng tiengin thli le ruohai khawm i chanchin ṭha le i ropuina puonglangtuin i hmang el a. Aw Lalpa, thuthlung hlui huna khan chu a thla neihai vantirko i hmang hlak a. Hebrai bung 1 chang 7 kan en chun Lal Isu Krista ruok chun a vantirkohai chu thlarau a dam, mei chawk a dam an changtir ta hlak a. Vawisunin khawvel ni i ti naw zawng a tlung ta. I nuom le riel khawm hmang i ta, i nuom le hripui khawm hmang i ta, i nuom le thlipui khawm i hmang thei. Aw Lalpa, vawisunin Joshua khawma Kanan mihai do dan ding hre ta loa Jeriko khawpui an awk ro vel ta hnunga, Jeriko khawpui sukse tuma ama tienga ṭhang dinga vantirko kha hmel hre loin, hriemhrei le hei pana nisienlakhawm, keini tienga ṭhang am i ni, kan hmelmahai tieng tia indawn chun, Lalpa sipaihai hotu dinga hung ka nih ti phing chun, ama tienga ṭhang ram lapuitu dinga hung a nih tia, a hma bula an surrender a, a do hne dan ding ama ti ang taka lampui ruotpui chun Kanan rama kaipui ang el khan, aw Lalpa, keini khawm kohran hi kan inawk a. A pu tieng hin mawi dup dupin kan thaw a chu, sungril nun hin kan sungril takin Kristan lalna chang ta lo, Krista chawimawina pe tak tak lo, kan thaw ṭhat le keini hming inlang sien, Krista mawina reng reng inlang zawnga ro bawl pei um ta lo. Pu tiengin thiempu silfen kan sil a, kan rawngbawlna tel neng ri nei ta lo. Aw Lalpa, chuonghai po po in hmu suok dingin, vawisuna kan ram chunga roreltu hri le hrai mung ṭhi mek el hi i vantirko ropui taka ngai a, Lalpan hi thil, Lalpa hi thil hin ka kuoma ieng am hril nuom i nei a tia, kan thaw dinghai in hmu suok a, i ram kan lo inthladam danahai po po Lalpa, thei tawpa kan ram neka i ram inhnik a, kan insung neka i insung inhnik thei ding khawpin kan rengin Lalpa, hi hri le hraia inthokin kan lungril thlarau hmun bihar dingin ka ngen che a nih. Chuong ang taka mi hmangai a, a van khaw ropui ei chang theina dinga hringna chana mi zawng suoktu ei Lalpa Isu Krista kuoma chau chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtir um sien la. Eini a thisena an tlansa kohran thienghlimhai hin iengkim ei chunga hung tlunghai po po hi Lalpa tirko, Lalpa vantirkohai an nih ti hria, ei thil tuor le ei thil tuok te hi Lalpa ta dinga hrietthiemna neia hmang hlawk a, a ram lien tak latu ni dinga eini lungril tieng seng ngaituona, ama temple ni tlak nawk dinga hmun thienghlima inchangtir thei dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, a Thlarau Thienghlim pawlna le kan tharna ditum tak chu kohran thienghlimhai lai thar hung tlung pei raw seh. Amen.